Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Can yürekten epiñizni selâmlayım! Bugün Yırla sazım programmasında endi unutılğan efsane canlanacaq, qıymetli dostlar. Bizim musafirlerimiz, Efsane ansambli ve hoş keldiñiz aytmağa isteyim. Edip ağa Bağçasaraylı, Edip ağa, siz solist şekilinde ve reber şekilinde. Yoq, men rehber tügülim, no, böyle solist, solist mümkün aytmağa, solist olaraq bugün iştirak edeceğim. Çünki men bilem, Efsane ansambli, işte, bundan evel körüşkende Narket ağanen, Edem ağanen, başqa insanlarnen aytqan, bizde yolbaşçı yoq, biz epimiz birimiz, işte, böyle kollektiv şekilinde. Doğru. Öyle de qaldı, demek, er şey. Endi, Edip ağa, nasıl mümkün aytmağa, işte, o efsane ğayrıdan canlana, bu kerçekmi? Doğru. Endi bu mesele çoq yıllar devamında böyle avada avele edi. Çoq adamlarnen körüşkende bu meseleni çıqarğan edik, laf etken edik. Ve niayet bu yılda mına endi eki aydan berli biz er subbota, er bazar toplanamız, repetitsiyalar yapamız ve istedik başlama halq türkülerinden, halq avalarından. Ne içün? Uzaq keçken asırda, sekseninci seneleri biz eki programma yapqan edik ve ekisi de böyle zemaneviy muzıkanen bağlı edi. Üçünci programmanı yapacaq edik ve böyle niyet bizde bar edi, yarımsı halq türküleri olsun, yarımsı zemaneviy türküleri, lâkin qısmet olmadı ve efsane dağıldı. Şimdi ise biz başlama isteyik mana bu meseleden. Mahsus halq. Halq avaları, halq yırları, a soñ vaqıt kösterir işte. Ve Edip ağa, işte bizim rejissörımız Refat ağa o kadrlarnı taptı, daa doğrusı olarnı mümkün internette körmege ve şimdi men sizlerge de, seyircilerimizge de teklif etem, keliñiz, işte o efsaneden O zaman bulunğan yırlarnı diñlemege teklif etem. Keliñiz, beraberlikte diñleyik. Yağma yağmur, esme ruzgâr, Yolda yolcum bar menim. Yağma yağmur, esme ruzgâr, Yolda yolcum bar menim. Şu güzeller arasında Nazlı yarem bar menim. Şu güzeller arasında Nazlı yarem bar menim. Aman, aman, yar aman, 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 yar aman, Şu güzeller arasında Nazlı yarem bar menim. Şu güzeller arasında Nazlı yarem bar menim. O zamanda. İşte, mına bu çıqış, Edip ağa, aqılıñızda? O zamanda yaş edik, 25, 30 yaşta edik. Şimdi ise yaşımız tekaran çıqarttı işte. Tekaran, elbette. Şübesiz, bu Bağçasaray şeeri edi, doğrumı? Bağçasaray şeeride eki yarım biñ, üç biñ adam edi. Tolu edi bu bütün stadion. Aqlımızda qaldı bu kontsert, elbette. Edip ağa, aslında, sizce, Efsaneniñ muvafaqiyeti o zamanları, menim de aqlımda bar, biz kiçkene balalar edik, ta Uzbekistanda barğan edik kontsertke, muvafaqiyeti nede edi? Bizge yetişmey edi bir şey. Bizge yetişmedi zemaneviy muzıka. Er bir millette o bar edi. Bizde tek folklornen oğraşa edik, folklor diñley edik. O zamanda mına Efsane çıqqanda, ebette, biz tek qırımtatar. avalarnıñ, qırımtatar türkülerini çala edik. Muvafaqiyet mına bunen bağlı. Şimdi, mına, baqsañız, körseñiz, şimdi ansambller, yırcılar çeşit memleketlerniñ avalarını çalalar, yırlarını yırlaylar. Biz ise tek qırımtatar avalarınen oğraşqan edik. Soñ, Edip ağa, men bilem, daa, işte, efsanede bulunğan çoqsa insanlar bunda, lâkin barlar Bundan endi uzaq, atta başqa memleketlerde yaşağanlar, misal olaraq Rustem ağa Faizov, o, işte, bilemi bu aqta ve pek meraqlı onıñ fikirleri nasıl? Biz efsane aqqında, elbette, o er yıl kele Qırımğa ve er vaqıt biz laf etemiz. Elbette, biz keçken yıl da Uriye apteniñ yubileyi keçken edi. Kene de o Dinaranen kelgen edi. Bu aqqında kene laf olğan edi. Ve, elbette, o şimdi Amerikada yaşay, men bilmeyim, kelecekmi o mında, kelmeycekmi. Lâkin mana şimdi endi biz toplandıq ve, elbette, isteyik efsaneni canlandırmaq. Edip ağa, ve endi bugünki programmamızğa keçsek, nasıl yırlar bizde olur? Siz ayttıñız, siz ayttıñız, hepsi halq muzıkası. Halq avaları, halq türküleri. Ve birinci nasıl yır? Birinci yır, Anam meni ne taptıñ, beşikke qoyıp ne baqtıñ, on sekizge kelgen soñ askerlikke ne sattıñ. Bu eski yırlardan? Eski yırlardan biri. Asılında bir yerde yazılğan şekili barmı onıñ? Maña şimdi bir eki-üç afta evel maña bir Türkiyeden kelgen dostum maña bağışladı. Anda yañı kitap çıqtı, qırımtatar halq yırları ve avaları notalarınen beraber. Anda bar o türkü. İşte, keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, menimce, pek meraqlı olur bu acayip yırnı diñlemege. Anam da meni ne taptıñ, Beşikke qoyıp ne baqtıñ? Anam da meni ne taptıñ, Beşikke qoyıp ne baqtıñ? On sekizge kelgen soñ, Askerlikke ne sattıñ? On sekizge kelgen soñ, Askerlikke ne sattıñ? Yayınımıznı devam etemiz, qıymetli dostlar, hatırlatam, Efsane ansambl bugün bizim musafirlerimiz ve onıñ solisti Edip Bağçasaraylı. İşte, Edip ağa, kene de o zamanlarğa qaytmağa teklif etem. İşte, bizim estrada muzıkamız, şahsiy mende bilmem, estrada muzıka degende, qırımtatar estrada muzıkası, mına, Siziñ eserleriñiz aqılıma kele. Aslında, siz ve rahmetli Yunus Qandımnen beraberlikte çalışqan zamanları, menimce, şahsiy menimce, o zaman pek çoq güzel estrada eserleri yazılğan edi. Şimdi, yazıq ki, kene menimce, öyle seviyege yetken eserler yoq. Biz o seviyege yete bilecekmizmi ve ne kerek bizge o seviyege yetmek içün? Nede problema? Bilesiñ, Ridvan, men, menimce, problema tilde. Aha. Birinciden, yaşlarğa öz tilini ögrenmek kerek. Ekinciden, öz tilde laf etmek kerek. Ve üçünciden, öz tilde tüşünmege kerek. Soñ yahşı eserler doğacaq. A böyle tilni bilmeseñ, Özüñ tarihiñ, özüñ folklorıñ, eski türkülerniñ avalarını bilmeseñ, bir şey yaratma, yahşı şeyler yaratmağa mümkün degil. Edip ağa, mına Yunus Qandımnıñ şiirleri, olar, bilmeyim, olarnı endi oquğanda olarda can bar edi. Asılda maña pek meraqlı, nasıl doğa edi o yırlar, işte, siz başta muzıkanı yaza ediñizmi, ya da o başta şiirlerni yaza edimi? Ebet, Men er vaqıt öyle çalışam, başta muzıka doğa, soñ endi men baram istegen şairimnen beraber yazam, yazamız endi türkü, türkü olaraq ola. Yunusnen çalışqanda biz gece-kündüz çalışa edik ve ebette maña, meselâ, Qırımtatarım men türküni, bu ğayeni Yunus maña berdi. Bir kün o bardı, Türkiyege uçacaq edi ve bilet alğanda baqa karta, bütün dünyanıñ kartası ve istegen yeriñe uça bilesiñ dam almağa. Soñ Yunus keldi ve maña ayta, ya niçün adamlar çeşit memleketlerge dam almağa keteler? Ya mında Qırım bar da. Biz mında oturamız. Eñ dülber yer dünyada Qırım. Yazayıq da Qırım aqqında türkü degen edi. Men dedim, yahşı, üç künden bizde mana bu türkü doğdı. Üçünci kün men saat dörtte saba oña kelip, endi bitirdik, çünki oña erte saba saat sekizde endi işke kerek edi gitmege. Saat dörtte kelip, yedigece biz mana bu türküni bitirdik. Ateş yana edi. Ateş yana edi. Sizde em Yunus ağada işte. Bizde daa bir yır, daa bir yer degil, bizde daa üç yır olacaq bugün. Ekinci yır nasıl yır? Ekinci yır bu lirik yırlarından. Men bu yırnı pek sevem. Bu yırnı daa Özbekistanda yaşağanda çoq icra ete edim. Seni kördükçe. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik şimdi Seni kördükçe degen yırnı. Sen Sultanımsıñ sen menim, Efendimsiñ sen. Sultanımsıñ sen menim, Dünya aşır neşirde olsa, Sen menimsiñ, men seniñ. Dünya aşır neşirde olsa, Sen menimsiñ, men seniñ. Devam etemiz yayınımıznı, qıymetli dostlar. Edip ağa, soramağa isteyim, bundan evel siz ayttıñız, eñ esas problema bu şimdi bizde til probleması. Oña binaen işte öyle eserler yaratılmay, oña binaen, men añlağanıma köre, sanatımız da şimdi böyle vaziyette. Siziñ fikiriñizce, ne vaqıt ve nasıl bu vaziyet deñişe bile? Ya da başqaca, kim bunı deñiştire bile? Yaşlar özleri deñişmek kerekler. Çünki bu mesele endi çoqtan berli çıqqan edi. Men endi radioda, radio vastası ile, televideniye vastası ile, soñ gazetalarda bunı episini aytqan edim, yazğan edim. Lâkin bir şey deñişmey. Mına baqıñız, eger mına kim eger biz degil degen türküler çıqsa, bizni işimiz qartop olacaq. Onıñ içün bu mesele yaşlarnen bağlı. Eger olar birinciden tilni ögrenseler, tüşünmeye başlasalar qırımtatarca, soñ soñ doğacaq eserler. A böyle olarnıñ eserlerde, olarnıñ muzıkasında tatarlıq qalmadı. Tatarlıq duyulmay anda. Ve Edip ağa, qayerde işte terbiyelenecek bu tatarlıq? Qorantalar, bilmeyim, milliy mektepler, kim becerecek bu işni? Men bilesem, er kesge başlamaq özünden kerek. Qoranta da kerek bu işni başlamağa, çünki biz bu işni başlamasaq, biz coyacamız, tilimizni coyacamız, tarihımıznı coyacamız. Mana baqıñız, mana bu yılda ve keçken yıl devamında bizni arqadaşlarımız, bizni zenaatdaşlarımız, çalğıcılar, belli çalğıcılar Alim Osmanov, Midat Osmanov, Refat Osmanov, soñ Rustem Gvardiya, olar rahmetli oldılar, Alla rahmet, Allanıñ rahmetinde olsunlar. Eger böyle biz coyacamız er şunı, Ridvan, men endi eyecanlanmağa başladım, çünki bu mesele böyle Soñ, eñ esas şimdi. Aha, soñ Edip ağa, endi belki de bu akimiyet tarafqa bir muracaat, çoqtan beri aytıla edi bu milliy, qırımtatar milliy mektep, muzıka mektebi aqqında. İşte bu yönelişte siz nasıl areketlerni köresiz şimdi? Ya, elbette, qaç yıl devamında bu meseleni de çıqarğan edik, bu mesele aqqında laf olğan edi, lâkin bir şey kene de bir şey deñişmey. Biz laf etemiz, biz bir-birimizge, başqa adamlarğa bu şeyni aytamız, lâkin bir şey deñişmey, iş yoq. Pek meraqlı, elbette, meraqlı sizden böyle şeylerni eşitmege. Ve men nevbetteki yırğa şimdi keçmege isteyim. Nasıl yır bizde olacaq? Zevay. Bu türküni de men pek sevem. Bu türküni men çoq yıllar devamında yırlamadım. Unuttım bu türküni, çünki mına toylarda, merasimlerde zakaz etmey ediler. Mına yaqında bu türkü aqlıma tüşti de, mına şimdi men onı yırlama isteyim. Zevay yırı. Zevay. Diñleymiz beraberlikte, qıymetli dostlar, Efsane ansambli bizde. Aqşamlar oldı, kün qavuştı, Meclisler quruldı, aman. Aqşamlar oldı, kün qavuştı, Meclisler quruldı, aman. Şu meclisniñ içersinde Zevayda quruldı. Şu meclisniñ içersinde Zevayda quruldı. Eki qaya arasında bir şeyler yaltıray, aman. Eki qaya arasında bir şeyler yaltıray, aman. Bilmem şişe, bilmem pıçaq, yaş yürek qaltıray. Bilmem şişe, bilmem pıçaq, yaş yürek qaltıray. Zevay oğlannıñ beş parmağı, Beşi de hınalı, aman. Zevay oğlannıñ beş parmağı, Beşi de hınalı, aman. Yavaş ayda faytonıñnı, Zevayda yaralı. Yavaş ayda faytonıñnı, Zevayda yaralı. Yırla sazım programması ATR telekanalında biz yayınımıznı devam etemiz. Efsane ansambli bugün bizde. Ve devam etemiz subetimizni. Edip ağa, bundan evel işte siz ayttıñız ve maña öyle köründi ki, sanki vaziyet pek ağır, qıyın, müşkül. Asılında ışıq körünemi soñunda? Ebet, ya mına bu yaşqa kelgen adamlar, mana biz episimiz tırışamız bu şeyni, ebet, deñiştirmege, lâkin qolumızdan kelgenini yapamız. Bu işte er kes iştirak etmege kerek. Soñ bir şeyler deñişmeler olur. Edip ağa, mına ATR telekanalında endi ekinci yıl Meydan FM degen konkursı ötkerilmekte. Anda işte em muzıkal taraftan yañı eserler, em de endi video taraftan. Siz, siz elbette diqqat ile baqadırsız bunı. Baqam, Nasıl baqam. fikirler? Nasıl fikirler? Men bilmeyim. Bu proyekt menim, meniki degil. Onıñ içün men, eger men yapqan olsam, men elbette er bir konkursta men sevem jüri olğandı. A böyle mesajnen eger İştirakçiler yutsalar, bu doğrumı? Men, menimce, doğru degil. Eger jüri olğan olsa, olar endi bu yahşı olur edi. Demek, bir mahsus seçilgen professional jüri olması kerek ve dos-doğru qıymetni çıqarması içün. Doğru, menimce öyle. Ya böyle endi, bilmeyim, taqdim etilgen eserlerni aytayıq endi, video işlerni. Endi sizge eñ yaqın soyu barmı olarnıñ arasında? Eñ yaqın soyu, men begendim Raziyeniñ klipini ve begendim mına yaş balalar, olar bir ne, adlarını unuttım. Alfa Leo. Alfa Leo. Mına bu gruppanı begendim. Pek güzel. Ve Edip ağa, siz ayttıñız, biz tırışamız, nafle degil, siz bugün İşte, episi, bütün programma aynı halq yır ve muzıkasından ibaret. Men öyle işte bir hulâsa çıqaram, sanki kene de er şey qayta-qayta halq muzıkasına tiklene, er şey ondan başlana. Halq muzıkası temel. Bu temel, halq muzıkasını bilseñ, soñ mülkün yaratma, zemaneviy muzıka ya da klassik muzıka ya da başqa janrlarda çalışmağa, lâkin temel olacaq folklor. Ve temelni mına nasıl aytayım, işte sizde öyle imkân oldı temelni ögrenmege, çünki aslında siziñ sülâleñiz öyle icadiy sülâle, amma mına bugünki yaşlarda, Bilmeyim, nasıl oldı, kimni qabatlama mümkün, olar qaydan bu temelni ala bileler? Men bilmeyim, kontsertlerge barmaq kerek, soñ internette çoq, mana Meydan radiosında çoq yahşı yazılğan yırlar, Sabriye Erecepovadan başlap bu künge, bu kün, bu küngece. Olarnıñ arasında endi seçip almaq kerek. Yahşı şeylerni de olardan o şeylerni diñlep terbiye almaq kerek ve ögrenme onı, soñ bir şeyler yapma mümkün olur. Menimce böyle. İşte pek meraqlı fikirler aslında. Yavaş-yavaş yayınımız soñuna yetip kelmekte ve yayınımıznıñ soñunda bilmeyim, belki siz özüñiz şahsiy bir şey aytmağa isteysiz. Buyurıñız, neni aytmağa ister ediñiz yayınımıznıñ soñunda? Yayınımıznıñ soñunda, sayğılı dostlar, mına biz endi tırışamız Efsane ansamblini kene de canlandırmağa ve pek isteymiz türlü kontsertlerde, türlü merasimlerde iştirak etme ve bizni muzıkamıznı, bizni muzıkamız böyleliknen inkişaf etmege tırışma isteyik. Edip ağa, endi kontsertler dediñiz, közde tutulamı kontsertler, bilmeyim, yañı programma? Bilesiñ, Ridvan, biz Efsanenen 86-ncı senesi baarde toplanğan edik ve tek bir yarım yıl soñ bizni birinci kontsertlerimiz oldı. Çünki bu iş devamlı ola. Onıñ içün men bilmeyim, bu yılmı, kelecek yılmı biz isteyik endi başlamağa, kontsertlernen yürmeye. Ya şahsiy icadıñıznı alsaq, siz özüñiz? Şahsiy icadım, mana men şimdi yazam yañı türkülerimni, mına endi azır menim tvistim, soñ rok-n-roll degen yer. Şimdi mına ilâhiy yazdım, şimdi onı svodka yapmaq kerek. Ve diger yırlarnı yazıp, men de isteyim kontsertlerden yürmek. Aqmeçitten başqa Qırım, Qırım boylap muzıkalı seyaat böyle İşte, pek güzel, muvafaqiyetler tileymiz bu işke, em şahsiy sizge, em de umumen endi Efsane ansambline. Bu ansamblde işte er bir usta, halqımız arasında belli, namlı ustalar. Onıñ içün eminim, muvafaqiyet mutlaq olur. Sayğı dostlar, sizge büyükten-büyük teşekkürler bizlernen beraber olğanıñız içün bu zaman devamında. Ve bizde daa soñki yır yañğıraycaq. Nasıl yır, Edip ağa, olacaq? Adalar sailinde. Bu yırnı biz Efsanenen beraber, menimce, başlağan edik, ya, bu yırdan icra etken edik bu yırnı. Ve şimdi kene de. Aha, böyle nesiller bağı, şunday vaqıtnı bağlağan bir yır. İşte, sağ oluñız daa bir kere, qıymetli dostlar, bu noqtada biz sizlernen sağlıqlaşamız, yayınımıznı ise Edip Bağçasaraylı Adalar sailinde yırınen yekünley. Biz ile oluñız. Adalar sailinde bekliyorum. Ne içün yaşayırım, ölmeyürüm? Angi zaman künlerini bekliyorum? Meni şad eyle, şadiyem başım içün. Angi zaman künlerini bekliyorum? Meni şad eyle, şadiyem başım içün. Gide gide gitmez oldu dizlerim. Ağlamaktan körmez oldu közlerim. Şu zalıma keçmez oldu sözlerim. Meni şad eyle, şadiyem başım.